mẹ nẹ, wẹ mwẹ huan. Osa mwẹ ne erha mwẹ ne uso vbe ẹghẹ nii, wẹ ọ gbẹn ẹre ra, wẹ ọ compose ẹre ra. My people, wahala. Dem say e be like bicycle wey no get brake. As e no get brake, e no get direction. I go put this video for una, make una watch about this our sister wey dem dey call Oleghe, wey come out talk say the producer wey be say e give him music, say e don go sell am. The man don come out o. The man wey dem dey call Sunny Aghama, e don come out come talk him own side o. Una go listen, my people, make una hear wetin dey go on. E even talk about say the music wey be say e first sing before, e say na him still get am. Ho, ho, wahala, wahala. E be like bicycle, e no dey finish for Edo cyberspace so. My people, anyway, una know say for Benin language, dem say, "Ailo, ailo, ailo nuọrhuọn kpabo yẹn." So as far as say the person don still come out, we go come check am whether na truth na him dey talk o, because who come dey lie for this issue, we must know. Because as far as say dem don carry their self come social media, na no, na social media. This one go carry you, the other one go take you. Dem go come join am together to see who dey really dey talk the truth, who dey lie for this issue, because the truth must come out. My people, make una help me love and like this video, share this video for other to see. Leave your comment and God bless you as you do. Make una no forget to follow me o, Untold Mama on my YouTube, Untouchable Mama on my Facebook. Backup page also still dey there. Una bye bye, make una listen. Ẹnọ mẹ ọ mwẹ social media. Eni mwẹ a ru sue emwi na miẹn wẹ, ne ima na vbe rere vbe ladian ni do zẹ unu mwẹ. Ẹdo wa dọmọ. Oka ọmọ, Ẹdo vberriọ a rhie ba ẹmwata. I ma ho nẹ ne I si ẹmwẹ na tangbe, ya wa ye unu solo ẹmwẹ so kan ẹmwẹ ne ọ tae vbe social media, na na miẹn wẹ eni mwẹ, eni ne ọ do vba mwẹ evba, eni ne mẹ vbe ya koko irẹn, eni ne mẹ vbe lo ni, eni vbe ya yun usin. Ẹdo wa dọmọ. Ọ ke kakabọ kpa rhunmwuda. I ke do ladian na. I ke do ladian na wẹ I khian guan. Ẹdo. Ọ ke da mwẹ wẹ ọmwa vbe lẹghẹ, ọ na wa la social media, rhunmwuda ọ ni page irẹn gha do, rhunmwuda ọ ni gha mwẹ views, ọ na wa yi mẹ ke page ẹre, page irẹn gha do. Ẹdo ghi ta ẹban, I gha ta ẹmwẹ ne ọ gu gbe. Iwẹ ne I gie ota agbọn na do rẹn. U lẹghẹ, wẹ mwẹ huan. Osa mwẹ ne erha mwẹ ne uso vbe ẹghẹ nii, wẹ ọ gbẹn ẹre ra, wẹ ọ compose ẹre ra. Avbe osẹe rrọọ, Doctor Agbakpan ne ovbi Olita, baba wẹ osẹe mwẹ, Uwẹli boy, u yerre vbe rhie ihuan ni guẹ na, erha mwẹ do gu mwẹ danmwẹ ihuan na, wa miẹn ọe. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Eghian gha rre gha yan gha na, u yerre vbe wọ rri, wọ vbe imẹ do kpẹ ma, u na wẹ intro na ne ọ rre track 4 na, Osa mwẹ ne erha mwẹ. Uwẹ rhie ẹre hin, ya compose a full track. Baba, mu gu mwẹ guan, ma wẹ lẹ ọ si egba vbe rre a. I gha compose ihuan Ẹdo, I vbe ẹre ye ulẹghe unu, vbene ọ gha ya suẹ. I gha vbe ma ẹre nẹ, ẹdẹ ne a vbe wele dan, Mabel, Sister Mabel, ne ọ si huan. Vbe Osa gun sẹ emwi, wa hia, wa rẹn vbene I ya koko ẹre nọ na, I think wa si wan. Eni bun baba, ne irẹn vbene I ya koko ẹre nọ na, I think a si wan. Ọ gha wo wẹ ta, wẹ ne ọ rhie ẹguae ne ọ ra rhie ebe ẹguae gu mwẹ. Ọ ma yan ihuan, ihuan ne ọ vbe ta na, ọ rre owa ọdọ vbe isuẹn gha ma ihuan ne ọ kha na. A wa ẹre ne ọ mwẹ vbe ẹghẹ ni ọ gha rre agbọn, Edwin, I ma rẹn ne I ra, but irẹn ghẹ Edwin a tie ẹre. Baba, sosẹ mẹ, rhunmwuda, I ma mwẹ ẹko ọkpa ne I na ru lẹghẹ khọ. Iran vbe nọ dọe, iran vbe si mwẹ ye police station, vbe wẹ ihuan na fo nẹ. Unu ya sẹ ẹgbẹdẹ ne imẹ rhie, I na vbe tie ẹre, owiẹ na tie owa, owiẹ la rre o baba, tama ọvbokhan, because vbe ọ ghi rọnmwẹ ọdọ nẹ, mẹ ghi tie irẹn directly, mẹ a khian gu irẹn guan concerning music ni gbe nẹnẹ. I tie owa ẹre wẹ la, I vbe solo vbe ready nẹ o, I solo vbe ready nẹ o, tie ọvbokhan ne ọ do viọ. Eniwanrẹn, ẹmwẹ hia ye unu kan. A na do wu ihuan ni. I ma ke ne u kpolo iran vbe owa ẹre, a na yi mẹ gha settle. A ru sẹ, Mama Ẹwẹrẹ, Supo Ẹwẹrẹ, she's retired now. I te gualọ nọmba ẹre ne I tie ẹre. Because ẹke ne ọ yọ khẹke ne I te na ru video na, Mama Ẹwẹrẹ of Area Command, Nigeria Police Force. A si mwẹ, iran vbe wa si mwẹ a rre evba. A ghi sẹ evba, irẹn gui, a wa ẹre gui. Ẹ i ya na ghi nọ iran eva, Supo Ẹwẹrẹ na ghi nọ iran eva. Ọdọ mwa vbe gha gui, de ne ọ kan ẹrrẹ vbe vbọ, ọ da na mwẹ gui vbe owa. De ne ọ ghi kan Sunny Pure Mind wẹ ne uwa eva ne uwa gui na. Supo Ẹwẹrẹ na wẹ gha rrie owa. Eno Osanobua ya zẹ orhu mẹ gbe. Mẹ ghi call ni ladian rhunmwuda okuo bun gbe. A i ta fo ni wan. Ihuan ni compose. Kọmwakọmwa ne ọ wẹ na mẹ ghẹ tọ na, five tracks nọ five. Five tracks. Eni wan, u lẹghẹ gha sa ye ọmọ ne ọ gha wo oghe ta ghi họn, I ghi họn compose ihuan wẹ ne ọ gha rrie ẹguae, ne ọ rhie ebe ẹguae gu mwẹ. Rhunmwuda Osanobua, ọ Osa gbọn sẹ emwi. Ọ gha wẹ irẹn compose ẹre. Eni wan ghi ke police station rre, I ghi miẹn uhunmwu. I ghi sẹ owa, ihuan ni suẹn video vbe ya yọ nẹ. I na wẹ a, emwi ne ọ gbe igho ne ọ ma gbe uhunmwu, oghọghọ nọ. I na mu ihuan ni na guọghọ ẹre rhunmwuda, a i nọ ọmwa emwi ne ọ ye emwi ẹnrẹn ru. I de imọto vbe ẹghẹ ne ọ gberra, I na ya nọ ọmwa, mẹ na ye owẹ khian. Ọrọkpa ma nọ mwẹ wẹ vbe a gu ya nọ mwẹ, a mẹ te nọ mwẹ, because emwi mwẹ nọ, e property mwẹ nọ. I na guọghọ ẹre wa. Mẹ ghi change office 2020, eni wan. Ẹ i na do miẹn copy ọkpa, ah, I na wẹ ya, ihuan na, ne imẹ kha na ni wan na, ẹmwẹ ne imẹ ta na ni wan na, about 8 years ago or 9 years ago. Ihuan ni, ne ọ sinmwi na. 8 or 9 years ago, ọ wa da ma rre isuẹn a ma ihuan ni. A wa Osa gbọn sẹ emwi. I kha ẹre wẹ I gha ma, I gha gbe solo ye ni, track mẹ, a wa vbe complete, ẹ vbe tie a wa ẹre la tie ọvbokhan o. I vbe complete ọkpa nẹ o. Esi ni na gu imẹ. Irẹn ghi ke Libya rre, ọ do tuọ mwẹ. Eo, ovbi iye mwẹ, ọtẹn mwẹ kọ ọbo khian, kọ yọ. Ọ na wẹ mẹ tuọ mwẹ nẹ, emwa gha rre emwa. Ọ nẹ ẹmwẹ ọnọna, I wẹ I miẹn nọmba. Esther Dọkpayi, wa i te biẹ mwẹ osẹ o. Baba Ọlita, Obito Commando baba, wa i te biẹ mwẹ osẹ o. Saint Destiny, wa i te biẹ mwẹ osẹ o. Orhiọn mwẹ, wa i te biẹ mwẹ osẹ o. Ebony Obasuyi, wa hia, ọtẹn uwa hia dẹ nọ rre office mwẹ, ọ ke tie agbọn ya dẹ nọ. Office mẹ, ọ ke tie agbọn ya. Ọ nẹ ẹmwẹ ọnọna, I wa rhie nọmba nẹ, ọ na do tua agbọn, ọ na kpa. Ọ ghi rre ẹdẹ ọvbehe ọ rre. Ọ ghi rre na wẹ, ovbi iye mwẹ call, ọbokhian, ọ wẹ music ni rẹn ne ẹghẹ ni, ne I wi bun nọ, na wẹ ẹhẹn. Ọ wẹ ne I lahọ, ne I muẹn ladian, ẹ na do gbe obọ kotọ, na khama nẹ, wan ni, wẹ ghi zẹ igho yọ nẹ. Mẹ ghi mwẹ igho ni filo kua, wa vbe owa ne u te rẹn ẹghẹ ni, wa ru mwẹ gbe. A na miẹn wa na gha ya mwẹ settle owa. Ọ wẹ mwẹ ni forget ọnii gberra ne irẹn rre na, ẹ na okay, ọ ma. U gha gualọ ihuan na, u khian muẹn ladian tobọ ruẹ. Igho ni zẹ ye ihuan ne imẹ ma wẹ, ne imẹ compose, ne I ma wẹ re, kọmwa ne ọ wẹ na mwẹ ghẹ tọn na, kẹkẹ vbe the other four tracks ne ọ kẹre, u khian sa yọ ne I rhie nuẹn. Because ẹki na mẹ do, wẹ ta eva na vbe ugbo ni, ovbi ugbo ni mẹ mu. Eke ne okpia ya na winna ugbo nọ. I na wẹ, u ghi pay mwẹ off, I gha mu iwan ruẹ nuẹn. Akobẹ ne erha mwẹ, ẹ o sa gbẹn sẹ emwi. Wẹ vbe gie Akobẹ rre, erha vbe tama Akobẹ, I na wẹ, let her pay me 500,000. Ẹdo, ọmwa ne ọ yan emwi ẹnrẹn, ọmwa wẹ ghe vbene ọmwa ne ọ yan emwi ẹnrẹn, wẹ ghi ne igho ni khin emwi, wẹ ne ọ khian dẹ te u khian ve, agbọn wa agbọn vbe nọ lẹghẹ dọ vbe ve, vbene a guan na. Ọ wẹ egbe ọvbokhan rẹn sẹ a compose wan. Aish. Ọ wẹ iran gualọ eke ne ọ furre. Aish. Iye, Osanobua nọ mwẹ ẹtin. Do gbinna igbinna na mẹ. I te wẹ I khian guan. I do tota do ru ẹre ye owẹ rre. Ma vbe ne iwan eso vbe tota vbe zẹ vbe owẹ a. A gha tie uwẹ vbe ẹzọ na na wẹ na do na guan, na guan, u zẹ unu nuẹn. Ẹ tama agbọn. Ọ ya mwẹ ru ne do zẹ unu mwẹ, u lẹghẹ ma yan wan ni wan. Sokpan vbene ọ ghi ye na, eni ne ọ do vba mwẹ evba ne irẹn koko, ne I ye egbe ọvbokhan koko, pure mind. Ne imẹ vbe ya rhie eni ne irẹn, ne imẹ vbe ya mu iwan ne imẹ compose, eni iwan ma mẹ te ye obọ kpẹ ne iwan ne imẹ compose. Ọ gha wo sẹ nọ, ọ gha wo ghe ta eni iwan, wẹ ne ọ gha rhie ẹguae, ne ọ rhie ebe ẹguae, because Ẹdo wẹ ẹguae, ẹ i mwẹ sẹ. Eni iwan vbene I ta deba, I ghi explain ma nẹ wẹ, u khian settle mwẹ o. Ọ na họn wan sunu. Ọ wẹ ọ ma, rẹn kpa. Ẹ i na wẹ ne I suẹ si ba office mwẹ. Vbene I ya suẹ ladian, ma mudia ye walkway. Ọ rhie obọ yọ mwẹ wu. Ọ wa sẹ ọre sẹ otọ. Ikẹmwikẹ vbe eni iwan vbene I gu ẹre guan na. Ọ gha wo ghe ta, wẹ ne ọ gha rhie ẹguae, ne ọ ya rhie ebe gun gie imẹ ne Sunny Pure Mind rre enu ma. Ọ wẹ igho gue mwẹ, but I ra ru ọmwa ne mwẹ igho, ghẹ wu ni yọ ẹe. Ọ na wa sẹ ẹwu yọ, ọ na wa sẹ ẹwu yọ mwẹ ru. Eni iwan wa nọ ẹn, de oghe ta. Ne wa khian gu sẹ ẹwu yọ mwẹ ru ẹvbo idagbo vbenian na. De ẹzọ ne ima gba gui. I na wẹ wẹ vbe walkway vbe eke ukpo ne office mwẹ ye vbe Tide Road. Iye o, iye o, ọ na wọ gbe ban nọ ẹn. Ẹ i na khama ẹn do, ohu mu mwẹ sẹsẹ vbe ẹse. Ma ma gba gba ma va wẹ wa okpia ọba kpẹ vbe owa sẹ ẹwu yọ ru. Ẹ ta gui. Ẹ i na khama ẹn na, u khian dẹ ẹwu isẹn, isẹn, u ya replace ẹwu na ke forgive wẹ. U ma na dọ ni I forgive wẹ. I na wẹ, I mwẹ wẹ T-shirt, I mwẹ wẹ singlet, ne I ya hẹn wẹ, I mwẹ wẹ boxers. Ma khian gu yan ghẹ yọ ru. Eni wan, ọ na gele dẹ ẹwu ni. I na gele khama ẹn sẹ, ọ gha dẹ ẹwu ni rre, I ye ẹwu ni, I ya gha ẹn emwa, da u gbe. Gele gele, ọ dẹ ẹwu ni rre. Ẹ ma ni a su ni emwa ni bun gbe. Emwa ni wa gha ẹwu ni na, ehia rre agbọn, iran ma ẹwu. Iran rre agbọn. Ọ wẹ mẹ wẹ ne irẹn do, mẹ wẹ ne irẹn dẹ ẹwu. Eni wan, eni ẹmwẹ wu la rre o. U lẹghẹ ma vbe tie mwẹ dọkpa wẹ erha mwẹ. Vbene ọ ye na nian, wẹ ghẹ I da ke Libya rre, igho gue mwẹ, ọ ma, I gha rhie 2000 nuẹn ne imẹ wẹ he ra. A ma miẹn egbe mwẹ rriọ. Erha mwẹ Akobẹ, ọ vbe nọ mwẹ sẹ wẹ, ah, I vbe si obọ ke ikotọ. I na wẹ, ah, o baba, I na wẹ, vbene uwẹ vbe ye na nẹ, u lẹghẹ rre emwa. Wẹ ghẹ do ve emwi nẹ, wẹ ghẹ do ve ekhọe, wa wẹ wa ya zẹ oghugbe. I ma ni unu kan threat ne ọ gha threat o. Eni iran, abi te iro ni Moses gun mwẹ a die owa. Eni wan, wa ghe mwẹ o, e property mwẹ i huan khian o. U lẹga gha wo ghe ta, wẹ ne ọ gha rhie ẹguae rhunmwuda ebe gu mwẹ. Eni wan wẹ agbọn na, ibo eva nọ, ne ọ dọlọ ye ke ne ọ rhia ẹre. Ọ ke kakabọ da mwẹ. U lẹghẹ ne ọ mudia, vbe ọ ma ru egbe emwi na na da imẹ. Ọ gu mwẹ guọ, ọ gu mwẹ, ọ deba mwẹ vẹn. I ma rẹn ni te talọ gbe ni wan. Irẹn ghi, ọmwa na wẹ ne ọ do gbe ẹzọ, irẹn ka gbe ubi. Ọ ke da mwẹ. Iti artist mwẹ nẹ. Baba, artist bun vbe Ẹdo na ni wa yi ihun imẹ vẹn. Iran bun gbe, ma ọni do rhie aro rhọkpa ni vbe social media. Iyobọ gbudu, mẹ ne sọnnọ ta. I gha sọn asue ni ẹse ọba na, wa ni bun iyobọ, esọnnọ wa gbe, uhunmwu Osagie mwẹ ẹre ni khin, ẹ i ye. Uhunmwu Osagie mwẹ ẹre. Wa nẹ mẹ wẹ, vbọzẹ mẹ ma na suẹn, emwi ne Osagie uwẹ ẹre ni, wẹ gha wẹ, u gha progress, u gha wẹ adagbọn wẹ gha, ọ gha muan yọ. Ẹ i ye. Eni wẹ, alowere, alowere, agbọn na wa lọ erriẹ. I forgive wẹ, lẹghẹ, ekhọe mwẹ. I forgive wẹ. I ya yere ẹghẹ ne ima ya ka ku gberra. I ya yere emwi esi ne ima ka ru ne egbe. I ya yere okhian ne ima ka khian. I ya yere, I ya ye emwi, I ya ye ne I ya rre. So, ẹ i do, wẹ ne I do tama ivbi agbọn, I forgive wẹ lẹghẹ. Eni ọmọ ni ghẹ ẹdẹsi ne u si khian. Avbe ne ọmwa ne ọ ye emwi hẹ owa. Emwi ne imẹ ya rri evbare for 9 years, I wa gba ẹmwẹ ye otọ a. I khian gba ẹmwẹ ye otọ. Because mẹ gha compose ihuan nẹ, artist ọkpa rre Ẹdo na nian. I ma ni sunu ye niẹn. I mean, track 3 ye na. Six track ọ wẹ irẹn gualọ. I started that project last year. Ọ na rhie title mẹ. Ọ wẹ ghe emwi ne ọ ni sin wa khọ. Ghe title ihuan ne ọ ni so. Ghe message ne ọ ni pass across. I'm on, by God's grace, de mu lẹghẹ na nẹ, ya finish the third track in by this 1st of October. Wọ sẹ ọna na kpẹsẹ nọ, because ihuan ne ọ ma ma compose, ọ te kẹghẹ, ọ ke ẹtin ya wọ ẹre. Ulẹghẹ, I forgive you before God and man. I forgive you from the bottom of my heart. But u gha wo ghe ta, a rhie ẹguae, I dẹgbe repeat ẹre, ya rhie ẹguae gu mwẹ. Nene Sunny, u ma yan ihuan, a rhie agbọn rhie emwi. U ma gbẹn ihuan rhọkpa. Avbe osẹe rrọọ, avbe osẹe rrọọ. U ma yan ihuan lẹghẹ. U ma compose ihuan rhọkpa. A ma miẹn wẹ ihuan rhọkpa. But because of peace. But you tobọ wẹ vbe ori o. Owa ni bọ lẹghẹ khin, I khian ye obọ mwẹ si ẹse otọ. But u lẹghẹ, u na tobọ wẹ, u na ye obọ wẹ si ẹse otọ. Ọnii ghi mẹ. Wẹ ghẹ ẹkhu mwẹ na 247. Ọ ke ye otọ, u gha rre banban wẹ a, erha mwẹ biẹ ọmọ. Wẹ vbene u ya tie mwẹ na, e Sunday, I gha tie a mu orufo vbe ẹko mwẹ. U ma rre, u na choose to enter social media because emwa pump wẹ, pump wẹ. Ne u do toho ghe, ne ọ wa rua, ne u do viẹ vẹ crocodile tears. I forgive you lẹghẹ. Kọmwa ne uwẹ, kọmwa ne uwẹ na mẹ ghẹ tọn. Kẹkẹ the five tracks, u lẹghẹ mu. Mu a khian. Ihọn bun ẹrẹrẹ mwẹ. Ẹdẹs, ọ ma kpa ma eva, mẹ ọ khian wan ni nẹ Ẹdẹs, because e property mwẹ nọ. Vbene a vbe guan na, I vbe tie Ẹdẹs nẹ, artist mwẹ nọ. She's my artist, iwan hia nọ eso, imẹ obọ vbe hia. Uwa ma rẹn na, wa rẹn na. Ẹdo wẹ ne ọ kpe ma, uwu ekẹn, uwu ekẹn, uwu ekẹn ne ọ kpe ma ni do, uwu ekẹn ye, ẹdẹ vbene Ẹdo ya kpe ta ẹre. Erriọ avbe artist ni bun, wa ni bun ni vbe danmwehọ mwẹ na, wa ni bun ni ghe mwẹ na. Wa i kene mudia ye Yoruba, many artists. Osanobua deba wa ya. I forgive u lẹghẹ o. Ivbe ihuan ni, mẹ ọ vbe sobọ you do time na. E copy mẹ gha mu wẹ ni ghe ọ gu imẹ. Do wa de to a gie ọmwa rre do rrie. Iro na gbọn ẹn, a wa ghe ebe na, wa ni lele mwẹ winna ẹghẹ hia, wa rẹn ukpo ne ebe na, ẹghẹ na lo ebe na as my studio paper, ghẹ, ọ gu mwẹ o. Ọ gha rre, anytime de to gie ọmwa rre do rrie, wẹ ne ọ rre, I forgive ẹ, wẹ ne ọ do rrie. I vbe tie Desi nẹ, wẹ Desi, ẹ worry, wẹ kene ye ruẹ, your music career, I wan bun. The man like say, wa họn rre ba ma vbe Desi. Ma koko si wan kpakugbe. Ẹ ti gua si wan. Emwa ni bun wẹ mwẹ ye musician. Mẹ gha Sunny Believers. Mẹ gha Sunny Guitar. Eso tie mwẹ Sunny Guitar. De to a gie ọmwa rre do rrie. But u ma yan wan na o. Wa mu ni vbe khọ wẹ. U ma yan. For peace to reign. Anyhow, I will not use my hand to pull the house I build down. For peace to reign, come and take. God bless you all. Eni ma miẹn sẹ ọ ni wan wa tọ, wa wẹ sẹ, vbene uwa ya gbinna mẹ, ya te suẹn suẹn ni emwa hia, but orhunmwu ọkpa ni khian suẹn ni vbe live video na. Ọre engineer Igehọn America. Osanobua deba wa ya. Doctor Sunshine, Ọmọrokunwa, Osanobua deba wẹ o. Uwẹ sẹ erha mwẹ, ọkpẹ ọse nẹdẹ, ọkpẹ na keghi gbe khian. Wa ya wa wẹ sẹ erha mwẹ ni, Chief, so, baba, wa ya wa wẹ sẹ, wa ya wa wẹ sẹ, wa ya wa wẹ sẹ. Ulẹghẹ, I surrender, come and take. But wa wẹ ẹmwẹ ne I ta na wo ghẹ nọ, ya rhie bẹgbe gu mwẹ. Do ma vbe ẹtin rre, de ekhue ma guẹ rre, de ọmwa rre ne ọ do rrie, ma o. God bless you. Wa ya wa wẹ sẹ, Osanobua deba wa ya.